Nii, kell on 14.30, head pressikonverentsi tulnud spordisõbrad, ma eeldan. Täna räägime siis Võruma spordist rõhuasetusega, mida on Võruma spordil pakkuda võrokesele aastal 2014. Tahame peatuda sellel, et meil on Võrumaal käimas Võruma mängud juba 7. aasta, Võruma nutimängud, see on nüüd uudne asi, mis on need samad Võruma mängud, aga sellises uues vormis, et see lahendus on täiesti ainulaadne kogu maailmas, nutitelefoni põhine. Siis tahame teha väikese rõhuasetuse ühele Võruma mängude osale ja see on Võruma pikama jooksude sari. Räägime ka Võrumaakonna meistrivõistlustest, kuna tegemist on võistlusega, kuhu me ootame kõiki võrumaalasi ja mis ei ole kindlasti ainult tipspordile suunatud, vaid seal peaks iga vähegi sporti armastav võrukene tahtma osaleda. Ja muidugi ei pääseme üle ka ümber sellest, et käesoleva aasta on Eestis kuulutatud liikumisharrastuse aastaks. Seda tuletab teile meelde siin logo Terve Eesti eest. Kõigepealt tutvustame siis esinejaid. Mina olen Siksten Sild, Võruma Spordiliidu juhatuse esimees ja mind on toetamas Meri Kõun, Võruma Spordiliidu tegevjuht. Mis siis on Võruma Spordiliidu tegevuses sellised juhtmõtted, mida me tahame teile täna siin natuke lahti rääkida? Iga võrumaalane on oodatud oma lemmikspordialal kaasa tegema egale võrokasele oma tõmbeharutus. See tähendab siis seda, et meie 6 aastat tagasi ellu kutsutud Võruma mängud on mõeldud just selliseks spordiharrastuse sarjaks, kus on väga palju erinevaid võimalusi, erinevaid spordialasid, mida võroke saab harrastada, kas lausa tasuta või väga mõõduka tasu eest. Ja meie soov on, et iga üks leiaks sealt omale midagi, mis teda tõmbab. Tõmbekeskus on tänapäeval nii popp asi, et ka spordis on vaja oma tõmbekeskusi ja tõmbeharutusi igale sportlasele. Nii et iga võrumaalane peaks meie sarjast leidma omale jõukohase spordiürituse. Ja meil on rõhuasetus ikkagi sellele, et osavõtt liikumisrõõm, et inimesed käiksid harjutamas, et nad omandaksid regulaarse liikumisharrastuse sellise oskuse ja harjumuse. Need on veel suhteliselt vähe meil, siiski suhteliselt väike osa elanikkonnast tegeleb regulaarselt liikumisharrastusega. Ja me oleme tahtnud vältida sellist kampaaniapõhisust, et kutsume ühel päeval aastas kõik kuhugi välja jalutama, see ei anna efekti. Tegelikult rahva tervisel annab efekti see, kui elanikkond regulaarselt tegeleb liikumisharrastusega. Kõigi nende aastate jooksul oleme püüdelnud selle poole, et igal Võrumaa omavalitsusel oleks oma liikumiskalender. Ja need omavalitsuste liikumiskalendrid me oleme ühendanud siis ühtsesse Võrumaa liikumisharrastuse kalendrisse. Ja sellest me räägime ka täna hiljem. Spordiharrastuse pakkujate või spordiklubide poole pealt on algusest peale meie põhimõte olnud see, et ühelt poolt on Võrumaa mängud üritused, kus inimesed saavad osaleda, teiselt poolt on see klubidele, spordi eestvedajatele selleks kohaks, kus saab oma spordiala, oma üritusi inimestele tutvustada. Ja meil on mitmeid näiteid sellest, kuidas spordialade harrastatavus maakonnas on nende aastate jooksul kõvasti suurenenud tänu sellele, et nad on tulnud meil Võruma mängude kalendrisse. Eriti hea meel või hea näitena võib siia tuua näiteks praegu võrkpalli ja nüüd ka korvpalli võistkonna alad, mille traditsiooniliselt on või alast tulenevalt on natuke raskem näiteks sörkjooksuga või seda kutsuda inimesi lihtsalt tulge sörkjooksu harrastama, kuhu inimene võib tulla üksinda, kelleski sõltumata. Sportmängudes on ikkagi vaja päris mitut inimest, et seda ala harrastada. Ja nemad on leidnud ka meiega koostöös sellise hea võistlus või liikumisharrastuse vormi, et võrkpall on nüüd juba mitu aastat ja korvpall on siis ühe hooaja pidanud oma, kuidas nad nimetavad neid, suve kosse, suve volle.
ja põhimõte on see väga lihtne, tulevad kohale need kossu- ja vollehuvilised, kes tahavad täna mängida ja nendest moodustatakse need võistkonnad ja peetakse selle päeva siis turniir maha. Ja tuleb välja, et see toimib väga hästi. Nii võrkpallurid kui korvpallurid on väga rahulunud selle lahendusega, aga algul paistis see suhteliselt võimatu kõigile. Iga Võrumaa tippsportlase ettevalmistusse kuulub kui palju maakondlike spordiüritusi. See on nüüd väga oluline, ma arvan, inimeste stimuleerimisel. Kõik me vaatame alati ju eeskujude poole. Ja kui meie tipud Võrumaal olles külastavad Võrumaa üritusi, kus käib ka liikumisarrastaja, lihtsurelik, siis see on kindlasti kõiki neid innustav fakt. Sellepärast me näeme hea meelega ka oma tippe, kes nii kui nii ju trenni teevad, miks siis mitte teha seda täna koos liikumisarrastajatega. Näiteks orienteerumisest võin näite tuua teile, et orienteerumiskolmapäevakut, mis on selle sarja üks osa. Orienteerumiskolmapäevakutel on meil praktiliselt igal päevakul keppikõndijatest kuni MM-i ja noorte EM-i medaliomanikeni välja harjutamas, treenimas. Ja see on ka üks elujõulisemaid sarju meil Võrumaa mängude hulgas, teiste ürituste hulgas. Iga omavalitsusjuht olgu liikumisarrastuses eeskujuks, eest vedamas ja tagant tõukamas. See on siis lisaks sellele, et meie tipud võiksid inimestele olla eeskujuks. Alati on eeskujuks ka see, kui omavalitsusjuht või kohapeal tunnustatud ja auväärne inimene näitab oma isikliku eeskujuga. Et see siin on õige asi. Seda peaksime me kõik tegema. Harrastama regulaarselt mingisugust spordiala, ennast liigutama. Nii, ja nüüd jõudsimegi Võrumaa mängude slaidi juurde. See on siis aastaringne harrastus- ja tervisespordisari, mille tutvustamiseks ma annan sõna nüüd Merikesele. Aga ma tahaksin veel enne veel kord rõhutada seda, et sari on mõeldud tõesti kõigile. Me kõige parema meelega näemegi just neid inimesi tulemas, kes ei ole seni regulaarselt harrastanud sporti. Sest inimestel on enamasti selline tõrge tekib nendel inimestel, kes ei ole harjunud liikumisharrastusega tegelema. Nii kui räägid mingi spordiüritusest, siis tekib tunne, et sõna sporti ei tohiks inimestel üldse öelda. Sest tal on kohe vastu küsimus. Kui ma nüüd küll joosta ei jõua, kas ma pean siis jooksma seal, kas ma pean seal hakkama, ma ei tea, teivast hüppama midagi. Ei, kullakesed, tulge, kõndige, tundke elust mõnu, võtke lapsed kaasa, võtke oma vanavanemad kaasa. Seda me tahame, et Võrumaa mängud seoksid inimesi, et ta tuleksid koos ja ühiselt liiguksid. Ja suur stiimul on alati see, kui sõber tuleb ka. Tippsportlaste jutusest olete kõik inimesed, mäletate seda, et kõik raskem ongi see, välja saada, aga see trenn on ka tegelikult raske töö ja just see, et saada sinna üksi välja, kui sul on sõber, kes juba ukse taga ootab ja kellega on kokku lepitud, no siis ei saa ju alt vedada teda. Ja ma annan nüüd sõna Merikesele, et ta natuke detailsemalt kirjeldab siis meie uusi mõtteid ja arendusi. Tere ka minu poolt. Mul on hea meel, et teie olete tulnud. Siin on praegusel hetkel ajakirjanike natuke, siin on toetajatest esindajaid, siin on omavalitsuse esindajaid. Ma loodan, et meie omavalitsuste juhid tegelikult ikkagi pööravad sellel aastal suurema tähelepanu omavalitsuse arendamisele just sellel teemal, et tegelikult meie rahvaliikumine Võrust välja, Eestist välja on tegelikult nii suur, et me peaksime mõtlema selle peale, et võib-olla annab sport ja liikumine just selle poole, mis siin meie kandis on, mille pärast inimesed võiksid jääda, et meil ei ole inimestele palju maksta, meil ei ole inimestele palju hüvesid anda, aga võib-olla on just see koostegemise rõõm, see, mis hoiaks inimesi ja looks selle kogukonna tunde ja kogukonna tunde eest seismise ja selle infrastruktuuri välja pakkumise, mis võiks tuua meile jälle teistpidi teisi inimesi juurde, aitaks nendel kohaneda, võib-olla see muudaks meie elu kirevamaks ja rõõmsamaks, et see on tegelikult see põhieesmärk, mille poole võiksime pöörduda ja mõelda ja kaasa arutleda.
See, mida Sixten rääkis, tegelikult ei olnud just ainult suunatud Võrumaa mängudele, sest tegelikult on kogu Võrumaa sport ikkagi eelkõige selleks, et meie oma inimesed saaksid selle liikumise ja spordi tegemise lusti, et kõik teised, kes tulevad meie maakonda aegajalt konkurentsi pakkuma, on see siis rahvaspordiüritus või tippspordiüritus, need on ikkagi meie külalised, nad pakuvad selle konkurentsi küll, aga tunnustaks kõige rohkem ikkagi sooviks tunnustada alati oma maakonna rahvast ja maakonna meistrivõistlused on meil kindlasti just selle eesmärgiga. Ja kogu maakonna sport on ikkagi selle eesmärgiga, et tippsport jääb eelkõige ikkagi alaliitude teha ja maakondliku spordi peale jääb ikkagi oma maakonna inimeste eest seismine ja oma maakonna inimeste heaolu eest seismine. Nendest üks variant siis, mida meie praegu välja pakume, on Võrumaa mängud, mida me oleme juba 6 aastat teinud. Meil on oma keskkond, tegelikult Võrumaa Spordiliidu kodulehes on täiesti Võrumaa mängud olemas, selleks pärast ma käin korra üle ka Võrumaa Spordiliidu veebikeskkonna uuesti, et tutvustada, et ei eksiks. Siin on kalenderplaan, kus te saate jõuda alati selleni, millised üritused on meil olnud ja millised tulevad järgmised. Ja ma loodan, siia tulevad ühel hetkel kõikide omavalitsuste spordikalendrid, mis kajastavad siis nii tippsporti kui rahvasporti ja inimestel on võimalikult kodulähedal võimalik tunda ennast võrukana, eestlasena, mis iganes spordiüritus meil tulemas siis on. Me räägime siis Võrumaa mängudest, mis on siis aastast 2008, on jätkuvalt Eestis ainulaadne, sest sellist formaati ükski teine maakond siiski oma rahvale ei paku, kus aastaringselt inimesi iseseisvalt liikuma kutsutakse, on see siis natuke kõrgemal tasemel selle oma sportliku vormi ja valmiduse, selle valibki iga inimene ikkagi ise, et kas ta tahab saavutada tulemust sportlikus mõttes või ta tahab saavutada lihtsalt head tervist, see on see valik, aga Võrumaa mängud siiski osaluskordi loevad eelkõige ja kõik see muu tulemussport seal juures on ju ainult plussiks. 6 aastaga statistiliselt 31. detsembri seisuga 2013 on siis kamba peale meil kogutud 32 984 korda erinevatel spordisündmustel. See on siuke lihtsalt väike nüanss juures. Ja räägiks siis natuke, mida need Võrumaa mängud siis rohkem kajastavad. Regulaarsed liikumispäevakud, need on sellised päevakud, mida meil praegu 4. kohas nädalaselt ikkagi pakutakse. On kubja tervisepäevakud, mis on teisipäeviti, neljapäeviti. Praegusel hetkel, kuna suusalund ei ole ja ma võin teile siiralt statistika pealt, Võrumaa mängude statistika pealt rääkida, et Võru rahvas on suusarahvas. Seda näitab kogu aeg see, kui suusatamisest tuleb lumi ja suusata saab, siis osaluskordade arv kasvab kohe hüppeliselt. See kasvab mitmekordselt, kui tavalistel päevadel võib-olla registreerib ennast kiibiga paarikümne, 30 inimese reas, siis kubja suusapäevakute pealt võib öelda, et seal on kohe 70-80 inimest. Kohe ilmuvad välja kõiksugused, kellel on kiip, kes tulevad ja panevad ennast kirja. Selles mõttes on tore. Lasva tervisepäevakud. Lasva vald on meil üks tublimaid selles mõttes, et Marianne istub meil ka praegu kuulajate seas. Tema on selline aktiivne naisterahvas, kes suudab ka kalendrisse kõik kirja panna, kõik üles laadida, aitab selles suhtes väga palju kaasa, et ma nagu Lasva valla liikumiskalendri ja spordikalendriga ise üldse ei tegele, sellega tegeleb täiesti Marianne ja sealt liigub see informatsioon väga hästi, inimesed on vägagi teadlikud. Iga teisipäev on siis teema nendel selline, et mööda raamatukogusid liigub see siia, selline pisike vidin koos jaama hoidjaga ja inimesed teavad seda
kuidas see rotatsioon liigub ja nad saavad minna ja käia siis oma vallasiseselt erinevates raamatukogudes ja oma liikumisharrastuse kirja panna. Haanjas on meil tervisepäevakud esmaspäeviti, kolmapäeviti ja laupäeviti ja praegusel hetkel loodetavasti peaks praegu Haanjas olema just see pool inimesi, kes seda piskutki lund ära kasutada saavad, sest linnas praegu suusatada ikkagi üldse ei saa ja Haanjas on ka lumeolud suhteliselt napid, aga siiski, kes tahavad suusatamisest natukenegi osa saada sellel talvel, siis Haanja on kindlasti see koht, kuhu tasub minna. Ja eelkõige esmaspäeviti, kolmapäeviti, laupäeviti, ülejäänud päevad on jälle puhas boonus. Ja siis on meil väga tubliks muutunud Antsla vald. Ülar on ka kohal meil siin, kes täpselt samamoodi nagu Marianne on võtnud selle tolle kandi liikumisharrastuse arendamise sedasi enda kanda, et ka kannab kõik päevakud ilusti kalendrisse, paneb osalused, laadib kõik ja sätib, et selles mõttes mul ka veab, et ma ei pea sinna kohale minema. Nii, siis pikamajooksu sari kuulub ühena sarjadest, osasarjadest siis Võruma mängude raamesse. Meil on tegelikult Võruma mängude raames veel väga palju ühekordseid üritusi, kas või Haanja maraton, Rõuge ratta maraton, Võhandu paadi maraton, siis on Rõuge paadiralli, väga paljudes erinevates kohtades veel selliseid ühekordseid üritusi, aga me praegusel hetkel tutvustame just sarjasid, et need ühekordsed üritused on sellised sutse valmis, aga need on siuksed pikemad. Sellel aastal siis tuleb meil neljas kord. Kui me alustasime nelja traditsioonilise jooksuga, siis juba järgmisel aastal liitus meile kaks jooksu veel. Me tegime kütioru jooksu ja me tegime missiosse tuli Pullijärve jooks. Siis 2013. aastal liitus meiega veel Vaskna jooks, et kui inimesed on harjunud, et Haanja on meil ikka suusakuurort, siis Haanja on just praegu see, kes alustab tegelikult jooksusarjaga ja 22. aprillil sellel aastal alustab neljas pikamajooksusari just Vaskna jooksuga. Ja pikamajooksusarja juures tahaks veel rääkida, et see võiks olla nüüd see koht, kus iga võrukas võiks saada turismi hüve ka, et alati ei ole ju vaja minna, ma ei tea, Kariibile või kuhu veel, et isegi mitte Tallinnasse ei pea minema, täiesti piisab sellest meie maakonnas ringi liikuda ja kui nüüdseks on meil üheksa jooksu, siis on ka juba trajektoor päriski huvitavaks läinud ja ma ütlen teile, et kui esimest aastat me minu aja arvamise juures missosse läksime, kuigi jooks on juba ikkagi päris pika traditsiooniga, siis vägagi paljud võrukad ütlesid, nemad pole missos eluski käinud. See näitab, et ka meie väike maakond on sedavõrd suur, et on avastamislusti ja toredaid ja ilusaid kauneid kohti vägagi palju, millega võiks just jooksu või kõnni tegemiste juures avastustena, täitsa põnev, väga ilus rada on seal. Nii et kõikidele jõukohane juba sellepärast, et ei nõuta ainult jooksu, vaid võib kõndida. Kiirustama ei pea, igaüks valib oma tempo. Värske õhk. Meie elu on nii tubane, et minu mõelest peaks igast õueüritusest kinni haarama, seal ei ole üldse teist juttu. Laste hoidu pakume. Sellel ajal, kui emad isad jooksevad, kõnnivad, saavad lapsed rahulikult hoitud, pärast saab minna lastega koos mudilaste jooksule, koos võitjaga, oi kui tore. Ma olen ise näinud seda momenti, kuidas pisikesed mudilased vaatasid jooksu parasjagu võitnud Ivar Ivanovile niimoodi. Alt üles suu oli ka lahti, see oli tõsine emotsioon, siuke positiivne ja hästi armas. Noh, loomulikult me rääkisime juba sellest perede ja võistkondade ja sõpruskondadest. See on ju puhas rõõm, kvaliteetaeg.
ei ole teist aega. Palju vanuseklasse, see on selles mõttes küll võib-olla liiga sportlik, aga meie spordiüritused nii väikses maakonnas, nagu me oleme, ei saa olla ainult rahvaspordiüritused ja ei saa olla ainult tippspordiüritused. Nad peavadki käima käsi käes parasjagu kõikidele pakkuma, see tähendab ka seda, et vanuseklasse peabki palju olema ja kes teeb tugevamalt, on esimene, kes lihtsalt osaleb, on natuke tagapool ja mis siis sellest? Liikumislust on kõigepealt arendav kõikide spordialade tegijatele. No ütleme selle peale niimoodi, et jooks on ikkagi kõige alus ja isegi suusataja peaks praegu jooksma, sest see hoiab ikkagi selle toonuse üleval, mis seal ikka. Ja siin siis meie jooksud. Alustame siis teisipäeval 22. aprillil Haanja keskelt, vallarahva silmaalt ja Vaskna jooks on ümber sellise järvekese, seal on väga ilus maastikulised pildid jälle. Küll on jooks tee peal, aga kuplid paistavad väga hästi kätte. Alati saab Munamäe torni minna, alati sellele eelmine aasta olid veel lumehanged täiesti kõikjal. Selles mõttes, et lumi ei tahtnud aprillis kuidagi minna, nüüd ei taha tulla. Jooks ümber Tammula järve, neljapäeval 8. mail. Traditsiooniline, väga pika traditsiooniga, juba 33. korda. Kõik teavad, aga seal on valikuid isegi selles mõttes kaks, kuna on järve ümber jooks, siis kes tahab minna natuke mudasemat, kes vähem mudasemat, läheb teed mööda, kes kõndides, kes joostes, täpselt nii nagu keegi tunneb. Võru Väimela maante jooks. Ja see on nüüd puhas asfaldi jooks. Aga mulle tundub, et linna etappe on ka tarvisega, kus siis teisiti. 22. mai, neljapäeva õhtu. Muuses tahtsin veel mainida seda, et sellel aastal me oleme alustanud kõik nädalasisesed jooksud hakkavad kell 7. Sest meieni jõudis informatsiooni, et päris mitmed inimesed käivad teistes linnades tööl ja tahaksid tegelikult oma maakonna spordiüritustest osa võtta ja kell 7 on nüüd see miinimum aeg, millal nad võib-olla tagasi jõuaksid. Nii et selles mõttes alustame kell 7, piisavalt valge, jõuame ära joostud küll. Teisipäev 24. juuni on siis Pullijärve jooks. Ilus maanurgake, väga ilusa järve kaldaga, väga ilusa maastikuga. Kaks ringi, kõndida ka võimalik. Alustame seekord kell 5, et kõik, kes ööotsa on üle lõkke hüpanud, jõuaksid siiski kõigeks hetkeks starti. Natuke pikk maa tulla ka, ega sinna on oma 40 kilometrit linnast. Nii siis on meil kolmapäev 23. juuli Uhtjärve jooks. Selle jooksuga on meil sellel aastal muuses selline lugu, et Kontra on oma panuse rohkem sinna pannud ja meie legendaarne suusamees Harri Neem oleks saanud sellel aastal, siis tema sünni kuupäev on 95. siis juba, et selles mõttes me oleme nüüd selle 23. juuli ikkagi sidunud selle legendaarse spordimehe sünni kuupäevaga, et 95 aastat tagasi sellel aastal saab ta siis tunnustuse. Ja minu teada on Uhtjärve jooksul, kas oli endal ka juubel või? Mul tegelikult on see juhendis kirjas, nii et ühel hetkel see tuleb välja sealt. Laupäev 9. august. August on meil võt nüüd selline päev, kus meil saab traditsiooni loodetavasti täiesti uus jooks. Vasselina linnuse jooks. Vana Vahtselinas, siis see on seal, kus see linnus on, linnuse taga, pargis, on start. Selle jooksu pikkus on umbes 15 kilometrit, lühem distants tuleb umbes 5 kilometrit ja maaliline Piusa jõgi on just see, mida me siis seal hakkame forseerima sillakeste ja kõige muuga. Meil on esindaja Merlis Pajustik võib-olla küsimusi on, siis saate ta käest seda küsida rohkem. Esialgu isenesest formaat on kõikide jooksudel meil üks, nii et vanuseklassid on kattuvad, aga täiesti uus ja põnev. Ja seda päeva ilmestab seal veel kõigele lisaks vana aja päev, nii et kultuurat ka kohe spordile lisaks.
Ja siis on meil, kui meil oli august selline kuu, kus mitte mida, mingeid jookse ei olnud, siis järsku juhtus siuke lugu, et meil on nüüd seal kaks jooksu, sest lasvakad on juba pikka aega igal juhul veeretanud mingit münti käes, et tahaks, teeks, oleks ja nüüd nad on sellega välja käinud jõe ja järve jooks lasval, starti-finissi kohaga lasva alevikus ja sealt kuskilt vonkleb see rada, kuskil 10 kilometri pikkune, oli Marianne nii. Ka seal tuleb selline lühem rada, mis on väiksematele lastele, noorematele kuni kui 12 aastat, nii et selles mõttes kõik hästi. Küttioru maastiku jooks, seda me oleme teinud nüüd juba 2 aastat ära, see tuleb 3. aasta. Ta on põnev, ta on raske, ta on emotsionaalne, seal on viimane tõus ikka selline, et peaaegu võtab käed maha. Aga nii nagu kunagi laulis Fix, on liialt ränk see mäkke tõus, ikkagi tuleb minna. Ja lõpetame meie 9. sarja siis traditsiooniliselt Munamäe Võru maastiku jooksuga, see on siis tardiga Munamäelt, jalamilt ja alla joostes Kubja suusabaasi, see on kuskil 13 kilometrit. Väiksemad lapsed saavad küll natuke lühema maa kasaritsast tulla, aga see on ka selline traditsiooniline, jooksul on juba 30. juubel tulemas, nii et ja selle jooksu lõpetuseks me lõpetame ka pikama jooksusarja ära, see on siis 9 etappi, millest arvest see läheb 7, mise saavad inimesed valida, millised etapid siis kas jäävad vahele, meie muidugi eelistame seda, et kõik jooksud kõik kaasa teeksid, see on nagu ilmselge. Ja seda tunnustust pärast jagab ka kõikide 9 jooksust 9 medal, mis riputatakse kaela siis neile, kes kõik 9 jooksu hooaja jooksul siiski kaasa on teinud. Meil on jooksusõpradele veel üks jooksusari, 7 etappi, Võru staadioni jooksusari. Võru spordikeskuse staadionil iga kord 2 etappi või 2 distantsi valida, kas pikem või lühem. Ja see on olnud vägagi huvitav selles mõttes, et see alguses, kui esimest korda see jooks oli, siis oli 2 sportlast, Ivar Ivanov ja Margus Koor, kahekesi jooksid. Siis läksime natuke kampa, tekkisid ka teised inimesed, täiesti rahvasportlased, Hillar Irves, Monika Irves ja mõnest inimesest sai mingiks hetkeks lausa jooksu tipsportlased, nad hakkasid käima Eesti meistrivõistlustel ja minu meelest oleks see kergejõustiku sportlastele nii noortele kui vanematele, see peaks olemagi niimoodi, et see on suvisel perioodil üks treening, kust tasubki osa võtta, sest kust muidu siis seda võistluskogemust saab, ega seda nii palju ka nüüd ei anta. Nii et täiesti võetakse aega ja pannakse paremusjärjestusse, aga osalemislust on kindlasti ka. Siis on meil krossisari. Praegusel hetkel, sellel aastal, on nüüdseks ka siuke paraleel tekinud. Ma loodan, et see on, sellest saab selline ülemaakondlik rattasari, et pakutakse üle nädalate sedasi, et siin küll praegu paistab, et on paar kuupäeva kattuvad. Need on 3 õhtud, aga ma tean, et Haanja Rattaklubi on juba nõus, selles mõttes on oma nõusoleku antnud, et nad muudavad paar kuupäeva sedasi, et ratturid ei peaks valima rattasarja sees, et kas nad täna teevad ühte või teist, et saavad ikka käia üksteise alla mõlemal pool. Nii et siin kokku tuleks siis juba 2, 4, 6, 8, 10, 12 etappi, seda on päris korralik hulk, plus kõik teised rattaüritused, mis kunagi tulevad. Nii, Võruma rattamatkad. Vaat see on selline täiesti rahvasportlik üritus. Seal ei ole kohe võistluspordiga mitte mingit pistmist. Meil on siin Mare, kes on traditsiooniline rattamatkal käija. Ma loodan, et talle on see meeldinud, sest ega ta muidu sinna uuesti ja uuesti ei läheks. Seal me pakume aegajalt kiluvõileiba. Toidame
turgutame, läheme vastu ja vaatame, ja mis põhiline on, see on kuskil 3-4 tunnine tegevus, on ka lapsed, vägagi väiksest east saadik on need lapsed suutnud selle kaasa teha, oodatakse, turvatakse, passitakse, et kellegile ei oleks üle liia ja kõik saaksid kenasti ja rahulikult just valitakse distantsid sedasi, et need oleksid vaatamisväärsusi ja erinevaid põnevaid kohti, et käidi seal lasketiirus on käidud ja seal Seatsongermaal, mis on siis kaitseehitused ja saab selliseid põnevaid kohti, mida tavaliselt niisama ei näe, aga sinna rattamatkaga minnes see kevadine on kuskil maikuus, suvine on juulikuus ja sügisene on siis septembris, nii et selles mõttes tasub kalendrit vaadata. Tahaks veel korra minna Antslakanti. Hauka kolmik. Seal on nüüd ka natuke tippspordi poolt selles mõttes, et saab tulemust teha ja saab lihtsalt osaleda. Praegusel hetkel muidugi Ülar teab, kuidas lumega meil on, et kõik suusaetapid on asendatud matkadega, aga ega sellest lootus sureb ikka viimasena. Kui aprilliks pole lumi tulnud, siis teda ilmselt enam niimoodi ei tule ka see aasta. Nii et kellel soovi on seal kandis, minge ja ka sinna kanti minna, ei ole probleemi. Ja nüüd me jõuame siis nende pallimängude juurde selles mõttes, et kõik ei taha joosta, kõik ei taha kõndida, kõik ei taha ujuda, hüpata, aga pallimängud on täiesti vajalikud ja meil on palju pallimängijaid, kes tegelikult huvituksid sellest. Ja suvevolle on tegelikult Eesti võrkpalliliidu poolt välja pakutud formaat, see saab sellel aastal 4 korda toimuma. Ta toimub tegelikult Eestis iga teisipäev 8 nädalat ühel ajal ja kui ei trehva olema Võrus, vaid trehva olla kuskil kas või Viljandis või kus iganes 16 kohta oli minu mõelest eelmine aasta, kus oli neid sarja etappe veel, et sai seal mängida ja see tulemus kandus ikkagi maakonna reitingusse, et selles mõttes ja Eesti reitingusse, et selles mõttes seal peetakse küll seda arvestust, aga eelkõige on jälle see mängulust ikkagi, et see, et kui sõber mingil põhjusel või tiim või mingi kooslus, kes kuskil käivad palli toksimas, et kui sellest juhtub siuke lugu, et nad ei saa tulla, aga ikka tahaks väga mängida, siis võt, iga teisipäev on see koht, kus sa võid minna, lähed kohale, valitakse reitingu järgi, esimene kord loositakse, hiljem valitakse selle reitingu järgi, kuidas eelmistest etappidest on sinu positsioon kogunenud, jagatakse võistkonnad, ussid, tekitatakse ussi moodi uued võistkonnad, 3-4 liikmelised ja läheb mänguks. Ja see on tõesti põnev ja selline ahvatlev. Nii et võrkpallurid igal juhul tegid otsa lahti sellises pallimängudes, kus võistkondliku ala esindaja on individuaalvõistleja. Minu mõte liikus täna hoopis selle juurde, et miks me ei võiks tekitada näiteks Võru maakonnas oma sellise reitingu. Et miks mitte tekitada sellised tõmbekeskused, Rõuge tegi näiteks eelmisel suvel ka oma suvevolle sarja, mina tean, et miks mitte, et kui näiteks Rõuge kandi või ja Haanja kandi omad käiksid seal pool koos, et alati ei õnnestu tulla Võrru või Misso ja Vasselina omad oleksid seal kandis. Ma on päris pikk tulla, ega ei võibolla jõuagi igale poole, et tekitaks sellised väiksemad kohad, kus saab palli mängida, miks mitte Antslas veel kuskil või Urvastes või. Ja panna see mingi punkti tabeliga tekitada selline maakonna reiting, et kõik saavad selle parasjagu viibib seal mängida ja sealt edasi minna. Nüüd Võru suvekoss on põhimõtteliselt selle suvevolle formaadi copy-paste korppalli, tänava korppalli reeglistiku järgi, see nüüd on ainult meie maakonnas. Seda mujal ei mängita, meie võtsime lihtsalt, teppisime kokku, et me mängime selles formaadis korppalliga ka.
ja eelmisel aastal me tegime 4 etappi, väga positiivne kogemus, väga tore, me mängisime siin skatepargi ja tenniseväljakute taga seal, sellel väljakul ja minu arust võiks täpselt samamoodi toimida, et tekitada maakondlik selline ring, et ei pea olema, et tulema kõik linna, saab teha väiksemates kohtades väiksemaid turniire ja sealt edasi tekitada sellise huvigruppi kogu maakonna peale. Nii palju siis veel, et kuna see korppalli osa oli ka, see sari oli nii vahva, siis lepiti kohe kokku, et alustatakse siis juba varem. Et kui suvevolle algab kohe juuni algusest 8. teisipäeva, siis paar nädalat tekib seal suve keskel kattuvus selles mõttes, et teisipäeval on suvevolle, 4. päeval on suvekoss, aga sealt edasi liiguks siis nüüd see suvekossu formaadis kuni augusti lõpuni, et siis need võrkpallurid, kes on huvitud ja neid oli selliseid, et olid korppallurid, kes mängisid võrkpalli ja olid võrkpallurid, kes mängisid korppalli, et selles mõttes tekiks selline väike integratsioon ka. Nii, orienteerumis 3 päevakud. Siia me oleme kirja pannud ühenda tervislik liikumine, kaunid looduselamused ja põnevus. Sobivad rajad nii jooksmiseks, kõndimiseks kui ka mõnel etapil rattaga sõitmiseks. Kusjuures on proovitud seda rattaga sõitmist ja nii mõneski kohas tuleb välja, kus teevõrgustik on parasjagu selline põnev. Mina olen näiteks isiklikult selline, kes ka väga joosta ei armasta, aga kõndimise seisukohalt ja alati mulle meeldib sõbrad kaasa võtta. Et see on selline kvaliteetaeg, ma kogu aeg ise ütlen enda kohta. Kvaliteetaeg, värske õhk, ma ei söö 2 tundi vähemalt, kui siis ainult korillusest toitun, mis parasjagu metsas antakse. Ja tavaliselt on veel siuke lugu ka, et mu sõbrad on tavaliselt kaasa võtnud mingi sellise kotikese, kus sügise poole saab mõned seened leitud või midagi, et ei jäeta metsa, võetakse kaasa. Õhtuks on praad olemas. Ja siis selles mõttes, et oodatud nii algajad kui juba kogenud orienteerujad, no Siksten on seal peaaegu alati kohal, Sarmite on ka alati kohal, keegi ikka orienteerujatest on, kes suuna kätte annab. Kõik on väga abivalmid, selles mõttes, et ei ole vaja karta ja lõppkokkuvõttes seenelkäigul mitte ära eksimiseks on see parim võimalus saada seda informatsiooni ja koolitust, et kui ikkagi ümber oma telje ja oled 2 tiiru ära teinud, siis tead, kuhu poole ikka uuesti minna, et õige koht oleks. Nii, kuna sellel talvel meil suusalumega on nii kehvasti nagu on, siis uisutamine on selles suhtes natuke paremas olukorras. Võru linn sai sellel aastal erakordselt kiiresti uisuvälja püsti. Rõuge uisuväljak, ma loodan, et kõikideni on jõudnud, et see on ikkagi maailmatasemel. Seal homme, üle homme muuses on jõudimeistrivõistlused jäähokis. Nii et kellel mahti on, minge vaatama. Ja Osula järvel on üks väga entusiastlik Osula inimene ise ajanud 300 meetrise ringi järvele ja seal on nad teinud öö uisutamist eelmine laupäev, kella 5-8 käidi uisutamas pimedaga, kõik ise olid valatud küünlad äärde ja selles mõttes ilus algatus tasub järgi proovida ja järgi teha. Ja kui on veel, ma tean, et Haanja kooli juures on veel uisuväljak, et need, kes suusatada Haanjasi taha, võivad seal siis samal ajal uisutada. Nii, ujumispäevakud. Need on meil ka juba traditsioonilised tegelikult. Üle pühapäeviti tavaliselt alustame ka jaanuarist ja sellel aastal oleme me juba 2 päevakut teinud. Need on pühapäevad üle 2 nädala, järgmine tuleb siis 9. veebruaril ja siis kuni ujula kinni panemiseni on veel mõned päevakud. Ja uuesti alustame oktoobrist. Pileti hind on hetkel euro võrra soodsam kui leti hind. Soovitan minna tervisekeskuse veebikeskkonda nendel, kes soovivad sinna minna ja vaadata. Seal on see teema, et mõned üksikud rajad ja ajad on seal kinni, kus tehakse vesivõimlemist ja mõned treeningud on seal pühapäevasel päeval.
nii et siis te saate sealt ise valida, et kas on sobilik parasjagu minna või, pea, või, või soovite natuke hiljem minna või varem minna. Et selles mõttes Piret on meil selline, kes on väga usin ujuja. No võt, just. Et mahub, kuigi ujula on meil väike, aga mahutab siiski palju. Võru lauatennise seeria võistlus nüüd, see on siuke tubane ala. Talvine, tubane, traditsiooniline. Nüüdseks on meil Võrus lauatennise selts, kelle eestvõtja on üks noor ja tubli mees, kes viitsib askeldada sellega. Ja täpselt samamoodi Võru spordikeskuses 4 korda, 1 kord on ära olnud kuni kevadeni ja tuleb veel 3 korda. Soovitan, kes teab, kellel pingpong meeldib, suunake sinna. Ja me olemegi jõudnud nutimängude juurde. Vaat see on nüüd see uus, milleni peab jõudma, sest nutitelefonid saavad meie igapäevaseks eluosaks. Mis muud? See on selline väike asi, suur asi. Ja võib-olla me loodame selle peale, et see tekitab rohkem huvi noortes. Sest noortel on rohkem nutitelefone kui võib-olla keskealistel ja vanematel inimestel, aga nende jaoks on meil jätkuvalt Võrumaa mängudel kiibid. Et selles mõttes kiibkaart ja nutitelefon käivad paralleelselt, kes mida on harjunud kasutama või harjutab ennast kasutama, vastavalt sellele ka see statistika kogumine läheb. Me enne ei rääkinud sellest, et miks peaks Võrumaa mängudel osalema, et kõigepealt loomulikult on see tervis ja oma heaolu, aga mingil määral on see statistika, selle, kuidas ma rääkisin teile enne, et ma näen, kuidas Võrukas on suusarahvas, sest suusatamise lumega kohe tekivad ka sportlased, siis statistilisest seisukohast on ikkagi selle oma liikumisharrastuse fikseerimine ikkagi vägagi oluline. See näitab, kuidas kuskil parasjagu mida tehakse. Seda on meile endale vaja, seda on Eesti riigile vaja, seda on kõigile selles mõttes väga kasulik. Sellest võib-olla on kunagi ka mõnes rahastuspoliitikas ja üleüldse poliitikas kasu. Nutitelefon. Meil on selleks Võrumaa mängude keskkonnas nutikeskkond, ehk siis nutimängud. Me oleme siia tootnud video näitamise või video siukse pisikese linki, kus te näete täpselt, kuidas see nutitelefoni installeerimine on, sest selleks peab tegelikult siia telefoni tekitama siukese pisikese appi, nimetatakse seda peenes arvutikeeles. Näete, minul on ta siin. Selles mõttes me paneme teile rohkem pilte ka. Siin on nüüd siuke asi ka muuses. Tänapäeval on nutikus, läheb ikka nii nutikaks, et kui vajutate siia linkile, siis te jõuate sellisesse kohta, kus pakutakse, kuna minule on siia kirjutatud installeeritud, sest minu nutitelefonis on see juba olemas ja just siit kaudu võetud, siis teile oleks need, kes ei ole veel installeerinud selle, siis siia tuleb installeerimine ja siia nupule tuleb vajutada ja uskuge või mitte, hakkabki programm telefoni tulema. Nii. Nii, kas on toimisid? Jah. Näiteks need lapsed, kui see kiipkaart on olemas, sa on seda tolereeritud, et see, kellel on kiipkaart olemas, siis ta nüüd telefoni ei peaks, aga võib. Jah. Vahel kui kiipkaart, siis kasutada. Jah, ei. Ja näiteks, kui kaart on olemas, siis kaardi olemasolu isenesest nendel inimestel on tegelikult vägagi kasulik, kes näiteks käivad orienteerumispäevakutel, sest ega nutitelefoniga orienteerumispäevakul metsasringi jalutada ei saa. See on lihtsalt osaluskorra fikseerimiseks, aga kiipkaart on see, millega saab ka neid punkte võtta, mis fikseerib selle, et te olete valinud seal orienteerumispäevakul mingi kindla raja, sealt mingid punktid, mis siis tuleb läbida. Ja ajavõtt on kiibiga just. Nii, ma panen selle
selle video käima, mille me hommikul tegime. See on nüüd niimoodi, kui te valite telefonist laadimise. See, ma näitasin teile, kuidas saab otselingi minna internetist, aga nüüd on see, kui te valite telefonist, on ka võimalik installeerida, see ei ole üldse keeruline. Nutimängu võtate, otsite sealt siukse äppi, nüüd vajutate otsingut ja tada! Nii. Installeeri peaks olema. Ja. Installeeri. Nii. Näete, ta tõmbab selle nüüd teie arvutisse. Või telefoni tähendab, jah. Nüüd peate valima ava. Põhimõtteliselt võite kaasa teha. Nii, nüüd jõuategi sellisesse keskkonda. Siin on juhis, mille järgi te saaksite, saate veel natuke täpsemalt. See on siuke natuke lühidalt tehtud, aga me paneme sinna veebikeskkonda võib-olla täpsustavamalt. Nii, nüüd ongi see koht, kus see, kui need, kellel on kaart, et need saavad nüüd kaarti siduda oma selle nutitelefoniga, aga kellel ei ole kaarti, siis see kaart ei ole tegelikult üldse kohustuslik. Oluline on, et te täidate selle ankeedi ära, panete oma sisestate oma nime. Selle praeguse hetkega saab selle video käigus sai Külli Võruma mänguriks. Nii, nüüd ta paneb selle oma kiipkaardi numbri siia. Aga kui ei ole kiipkaarti, siis jääb see koht lihtsalt tühjaks. Sellest ei ole midagi. Sünniaasta. Sugu. Siis kindlasti valida sealt omavalitsus. See on siis see omavalitsus, kes või mis saab siis ka teie liikumisest oma osaluskorra. Võruma mängudel on siis see mõte, et inimene on küll individuaalne osaleja, aga alati toob osaluskorra oma omavalitsusele, oma võistkonnale, oma perele, oleneb siis, mis sinna seotud on. Ja kas siis koolile või lasteaiale väiksematel. Nii, meili aadress ja kontaktandmed. Võistkonna nimi, kuna Külli kuulub võistkonda sõbrad. Ja siis on salvesta nupp. Ja nüüd te olete registreerunud Võruma mängudele nutimängudena. Nutikas mängija. Nii. Nüüd me tegime teise video sellega. Et kuidas pildistada, kuidas siis see osaluskord ära fikseerida. Lähete näiteks praegusel hetkel kubjale suusabaasi. Me paneme sinna selle ülesse. Nüüd on valik, kuidas, näitan teile veel korra. QR-koodid on sellised ilusad asjad tulevad. Sa Eliise võid proovida siit.
valite telefonist pildista, siis siin on sellised kastikesed, need läbi telefoni näitavad teile sellist rohelist tuld ja telefon hakkab muuseks ka värisema mingil hetkel, kui te olete selle asja õieti teinud. Õieti on siis see, et on õige raga ja õige kuuel pood. Kui te teete kubja suusama, siis näiteks proovite pildistada, siis kui teil on vale pood, siis ta jätab selle saatulta, aga kui on õige pood, siis kui te nägite seal, ta fikseerib selle kubjaraga. See siis näitab mingit edaspidi, kui me viime selle haanesse, siis on haanerada, kui on antska, siis on antskarada, kui on pärsime, siis on pärsimerada ja kui on lasva, siis on lasvarada. Ja ma loodan, et ühel hetkel on kõikides omavalitsustes, meil on võimalik teha neid kõikidesse omavalitsustesse erinevatesse kohtadesse, nii et selles mõttes see nutitelefoni asi on siis see, et see annab meile võimaluse palju laiemalt ja laiematesse kohtadesse ja teha seda võrgustiku maakonnas veel laiemaks, kus saab oma osaluskordi luua, lugeda ja koguda sellepärast, et nende siijaamadega on see, et see on siuke mehaaniline, neid tuleb mehaaniliselt tühjendada, nendega peab ikkagi inimfaktor on siin olulisem kui nutimängude juurest. Ma loodan väga, et telefon on ikkagi nii isiklik asi inimesel, et ta ei lähe sellega, et ta ei anna seda telefoni kellelegi kaasa ja milleks peaks inimene ise ennast petma? Eelkõige on ju ikkagi kõik osaluskorrad ise enda tervise jaoks, ise enda sportimisrustiks. Seal ei ole vaja kedagi teist petta ega ise ennast ammugi mitte. Vot selline nutikus siis. Võru maakonna meistrivõistlused on Võruma spordi siis tipspordiüritused, ütleme niimoodi. Oodatud on kõik võrukad. Meil on vahepeal olnud sellist lugu, et mõned spordialad on arvanud, et see on rohkem selline klubisisene asi. Aga me püüdleme selle poole ja me oleme päris palju jõudnud ka selles mõistes, et spordiala on ikkagi kõikide spordisõprade jaoks, et kui mulle kergekostik või suusatamine meeldib, siis ma olen ootatud sinna, kuigi ma ei kuulu ühes spordiklubisse, aga ma olen sinna ikkagi oodatud. Ja mis kõige tähtsam on see, et võrumaalane on sedavõrd hinnatud, et medalid jagatakse siiski ainult võrukatele. Et meil on tore ja hea meel alati oodata külalisvõistlejad teistest maakondadest, kas või teistest riikidest, aga kui ta ei ole võrukas, siis kahjuks talle seda medalit kaela riputada me üldsegi ei taha. Olgu see meie võrukas kas või viies või viimane, aga kui ta on ikkagi osalenud siis ja oma sportliku soorituse teinud, siis maakonna meistritiitel või teine või kolmas hõbe või pronks kuulub ikkagi talle. Ja nagu te näete, kui pikk on juba meie spordialade rida, millel maakonna meistrivõistlusi 2014. aastal hakatakse korraldama. Meeste korvpall läheb juba pühapäeval lahti. See on pikk protsess, kestab 26. aprillini Antsla, Kuldre, Puiga, Parksepa, Sõmerpalu ja Rõuge spordisaalides. Võistkondi on 8 ja mõõtu võetakse ikka vähemalt mitu korda nädalas. Kalenderplaan ja mängude järjekorrad on meie spordiliidu kalenderplaanis täiesti olemas, nii et selles mõttes sealt saab väga hästi jälgida. Ja tulemused tulevad loomulikult ka ja seal on ka veel eraldi mängukavad olemas. Lumelaua ja mäesuuda slopestyle, see on siuke trikivõistlus. Noorematele loomulikult, aga miks mitte, kes on lumelaua ja suuskade peal siuke proovib, julgeb ederpidi ja tagurpidi sõita, siis mina olen vaadanud päris põnev, päris huvitav, päris tore.
Vendade Pihode kodus giidil, seal on kohe selline park ehitatud, neil on väga erinevad atraktsioonid, küll puu alt ja puu pealt, nii et, et tasub minna vähemalt vaatama. Neil on küll praegu see olukord, et lund on napilt, nii et no, ma ei tea, kas 8. veebruar siis saab toimuma, aga kui ei saa, siis eks me anname kohe ka sellest teada. Laske suusatamine on meil planeeritud praegusel hetkel 15. veebruariks. Loomulikult natuke on lumeootust siiski vägagi. Vasseliinas on meil perekond Tähe, endised laskesuusatajad, praegused laskesuusatamise ja murdmasuusatamise treenerid, nende koduõues on vägagi lahe lasketiir, maakonna meistrivõistlusteks vägagi sobilik ja nad ootavad meid kõiki rõõmsalt sinna. Jäähoki 22. veebruaril Rõuge jääväljakul. Loodetavasti on 3-4 võistkonda ikka meie maakonnas. Ja võibolla on ka külalisvõistlejaid. Saali jalgpall on 24. veebruaril Võru spordikeskuses. See on hommikust õhtuni 12 võistkonda. Ettevalmistused juba käivad. Murdma suusatamisega on nüüd kuupäeva märtsis just kohe pakkuda ei olnud, sest meie murdma suusatamine on hetkel lumega ikkagi nii palju kimpus seal ka haanjas, nii et me vaatame, kuidas selle lumega ikkagi saab olema. Aga märtsis siis, kui olümpia on lõppenud ja emotsioonid on natukene taandunud, siis me teeme oma maakonna tipspordiürituse suusatamises. Meeste naiste võrkpall. Meeste võrkpall on muidugi aastakümneid kestnud ja see kestab, saab alguse alati siis, kui Eesti meistrivõistlused ja Schenker liiga on meie võistkonna jaoks suuresti otsa saanud, et siis edasi minna maakonna meistrivõistlustega. Ja naiste võrkpall täpselt samamoodi, meie naiskond on väga edukas olnud, aga nad suudavad ka väga hästi meie naissportlasi erinevatesse võistkondadesse jagada ja üks 4-6 võistkonda on meil alati naiskondadest ka olnud. Ujumine. Loodetavasti 26. aprillil saab toimuma teist aastat üle pika aja. Varem oli meil küll traditsiooniliselt, aga siis vahepeal tekis selline olukord, kus ujumisvõistlused küll taandusid natuke, aga nüüd me oleme koostöös Väimela tervisekeskuse ja seal see ujumisklubiga koostöös proovime ujumise meistrivõistlused taas traditsiooniks muuta. Lauatennis, no, lauatennise sarjas saab harjutada ja siis võistelda ja maakonna meistritiitlit peale. Petank, mai ja juuni, neil on individuaaldistants, üksikmäng, selles mõttes üksikmäng, paarismäng, segapaarismäng, trio, segatrio, kohe ikka päris mitu varianti. Ja häraseid ja prooseid on seal päris mitmeid, nii et kellele see selline natuke rahulikum sport, mis pole jooksusport, sobib, siis tere tulemast Roosi tänavale. Rannavolle. Rannavolle on meil ikka päris rannavolle. Tammula rannas, erinevatel väljakutel, 5 etappi suvejooksul ja on kestnud ikka päris kaugele üle päikese loojangu, nii et me oleme ka kell 11 lõpetanud seal autotulede valgusel. Meeste jalgpall juuni ja august Puiga Väimela Võru spordikeskuse staadion. Viimasel ajal 6-8 võistkonda ja kultuuri on ka ikkagi juba suudetud luua, nii et jalgpalliga läheb ka meil päris hästi. Kergejõustik. 3. juuril Võru spordikeskuse staadionil, see on õhtupoolikune üritus, kella 5, selles mõttes, et peaks andma enam vähem selle võimaluse, et kõik kergejõustiku sõbrad saavad tulla, seal on sprindid, hüpped, heited, ikka täisprogramm kergejõustiku kõikidele sobilikud alad kindlasti leitavad. Jalgrattakross. Jalgrattasarja raames, aga maakonna meistri etapp jääb sellest sarjast välja meie jaoks ja on 9. juulil. Küll ei ole veel hetkel kohta
Haanja rattaklubi seda otsib, eks nad lähiajal ütlevad, paneme kalendrisse selle ka kirja. Tennis. Tammula tennise väljakutel. Eelmisel aastal oli juba 22 meest. Minu arust oli 12 naist või 10 naist. Kuus meestepaari ja mine tea, võibolla tahavad sellel aastal juba ka naised või segapaarid tulla. Nii et väga populaarseks muutunud ja kuna Võru spordikeskusel on selline hea broneerimissüsteem interneti põhine, nii et kõik saavad sealt endale õigel hetkel broneerida interneti teel mänguajad, siis tegelikult suhteliselt hästi liikus see mängugraafik iseenesest. Ühel hetkel linna sünnipäeva ajal me võtsime need mängud kokku finaalidega. Kiirmale, see on Rõuge spordihoones toimuv male propageerimise päev, mille raames siis võrukad saavad veel eraldi tunnustust maakonna meistritiitli oma vahel siis välja selgitamise võimalusega. Golf, küll need rõugekad on aktiivsed, nad nii hirmsasti tahavad, neil on golfi väljak, see on krabi poole välja sõita vasakut kätt selles ristis enne surnuaeda. Nad hooldavad seda ja neil käivad turniirid ja nad on vägagi huvitatud, nii et kellele mingilgi määral golf huvitav on ja kui osalejaid on, siis miks mitte. Orienteerumine. Terve suve me kevadest sügiseni me harjutame, õpime kaardiga metsas ringi käima ja siis 11. oktoobril saavad kõik selle võimaluse, et tulla ja osaleda maakonna meistrivõistlustel. Sellel aastal muuseas meil oli kohvik, kus pakuti isegi sooja saia värske õuna moosiga koha peal tehtud. Pilte saate vaadata Võruma spordiliidu pildiblogis, seal on vägagi ilmekad kõik, küllil on väga hea silm erinevate põnevate hetkede jäädvustamiseks. Ja judo on meil selline juba traditsioonidega Võru maakonnas meistrivõistluste spordiaasta lõpetaja organisatsioon judo klubi Reinäol siis ja spordialana. Eraldi tooks juurde veel koolinoorte võistlused, kuna ka koolisport on ikkagi meie maakonnas võimalus kõikidele ja võimalikult laia põhjaliselt on kõikides koolid, et õpivad spordisõbralikud koolinoored oodatud. Kui meie õpetajad on aktiivsed ja neile meeldib, kui lapsed tulevad ja ütlevad, et õpetaja, kas me lähme sellele spordivõistlusele, siis üldjuhul, kui vähegi koolist lubatakse, siis ikkagi tullakse ja meil koolisport on aktiivne ja vägagi paljud noorte maakonna meistritiitlid jagatakse just koolinoorte võistlustega, nii et siin on ka tipsport ja vähem tipsport siiski käivad käsi käes, et meie maakonnas ongi nii. Nüüd ma tahaksin natukene peatuda Võruma spordiliidu veebiportaalil, ehk siis kui siin oskate navigeerida, siis saate küll kõik info kätte, et selles mõttes on see natukene siiski oluline. Veesport.ee on siin spordiuudiste portaal, mida veab Priit Lööper. Ta püüab kõikide võrukate igasugused saavutused kirja panna. Siin on nüüd meie pildiblogi siis. Nagu te näete, siin on 83 192 fotot. Mitu aastat meil see on 2009. vist? Et no on juba valida, et kui me 2013. aasta spordiaasta lõpetamist ettevalmistasime, siis ei olnud meil enam seda probleemi, et me sportlastest mingil põhjusel, meie maakonna sportlastest pilte ei leia. Need on meil peaaegu kõik endal olemas juba.
Siis Võruma mängude keskkond loomulikult. Siis on meil registreerimiskeskkond. Selles mõttes, et see on vägagi oluline keskkond siis, kui on ette registreerimised ja tegelikult on olukord selline, et tänapäeva võistlused nõuavad alati ette registreerimist. Mida rohkem me teada saame, et te tahate sinna tulla, me teame teid oodata ja see on kõige tähtsam, sest väga paljud asjad on mõjutatavad just sellest, et me teaksime, et te tahate sinna tulla. Siin on, ja kui te olete selle registreerimisvormi siit ära täitnud, siis te saate seda siit ise vaadata, et te olete registreerunud, see tekib teile siia, teie nimi tekib siia ja siuke lühikokkuvõtte teie registreerumistest. Nii, siis Võruma spordikalender, väga oluline asi. Siia ma ootan kõikide spordialade, kõikide spordiorganisatsioonide, kes vähegi ootavad laiemat rahvahulka enda sekka. Ja tegelikult ka kitsamas ringis selles mõttes on hea, et me teame, kus veel midagi toimub, et Võruma spordiüritused oleksid kõik leitavad ühest kohast, sest tegelikult on väga väsitav, kui peab kogu aeg otsima erinevaid kodulehtipidi, et kus see info nüüd on. Meil on viide, mis viitab alati selleks, et kui te saate sinna panna oma kodulehe, me seome näiteks, et kui spordikool korraldab mingi võistluse, siis me seome selle spordikooliga veebikeskkonnaga ja esimesena jookseb tegelikult spordikooli veeb välja, et selles mõttes see ürituse korraldaja ei jää tähele panuta. Juhendid ja ajakavad. Siia me paneme kirja kõik maakonna meistrivõistlused, mis on siis selle maakonna reljeefiga kujuga. Siis Võruma mängude raamesse kuuluvad üritused on siis vastava kaardimärgiga ja muud üritused, mis ei kuulu kumbagi sarja, me märgistame ka ära, et oleks inimestel lihtsam leida, et sujuvamalt läheks otsimised. Ja muidugi tulemuste link, no ma usun, et see on kõige tähtsam link, sest siia tekivad aasta jooksul kõik tulemused, mida on vähegi meie maakonnas toimuvad. Ja siin, näete, siin on varasemad aastad kirjas. Et selles mõttes leiab ka tagantjärgi kõik tulemused üles. Võruma koolispordi ühendus, ehk siis noortele kõige rohkem spordiüritusi pakkuv võistlussüsteem on selles mõttes siin eraldi välja toodud, sest peaaegu nädalas kaks korda toimub mingis koolispordi üritus. Siin on tulemused, siin on juhendid, siin on kõik olemas. Tahaks nimetada, et siin on ka meil veel klubid ja klubide register, et selles mõttes meie maakonna klubid on Võruma Spordiliidu veebist väga lihtsalt leitavad. Et siit saate kiiresti vajamineva spordiklubi leida ja ka need kontaktid. Siis spordiaasta kokkuvõtted on meil siin eraldi. Siin on viimaste aastate kõik need powerpointid, need suured sellised, mida piltidega illustreeritud, kõik on olemas, nii et on uudistamist. Siit te saate koolitusinfot leida, püüame panna võimalikult palju. Siis on, kuna Võru spordikeskus on selline mahukam sise sportimisvõimaluste pakkuja, siis tema otselink on meil ka. Nii et selles mõttes on veebikeskkond, siia me vahete vahel tõstame natuke teistuguseid linke ka. Et kõige olulisem kindlasti on kalender, mida otsida, ja tulemused, juhendid, et on olemas. Nii. Kalendrist ma juba rääkisin, et siin on siis tekib alati võimalus oma spordialasid tutvustada, registreerimiskeskkond väga vajalik ja siin on suuremad toetajad, kes meie
Maakonna spordiüritusi laiematele rahvahulkadele on aidanud läbi viia. Ja me oleme sellise lühiülevaate jõudnud nüüd lõpuni. See on siis maakonna sport, mis on laiadele rahvamassidele mõeldud. Näidake siis üles nüüd oma spordijulgust, mida meil meie maakonnas tundub, et tegelikult natuke väheks jääb, et inimesed küll liiguvad, aga ühisüritustele natuke vähe tulevad, et see on tegelikult võiks olla oluliselt määravam, suurem rahvahulk. Et kui meil on mõned rahvaspordiüritused Eestis, millel on väga suur mass taga ja kuhu ka väga paljud võrukad lähevad, see on isenesest väga tore, et kõik võrukad sinna lähevad, aga tulge ja teeme massispordiks meie oma maakonnaüritused ka, tulge näidake teistele endale, et te olete julged ja julgete maakonnaspordiüritustest osa võtta täpselt sellistena, nagu te olete. See oleks meie sõnum. Nii, see ülevaade oli nüüd päris pikk ja põhjalik, ma arvan. Ma korra räägin veel üle selle kõige uudsema ja maailmas unikaalse lahendi, mis on siis seotud selle QR-koodi ja nutitelefoniga. Me registreerime siis inimeste osalemise välja kulutatud päevakul või spordiüritusel selle läbi, et see QR-kood on seal toimimispaigas üleval. See kood sisaldab informatsiooni selle kohta, mis üritus ja kus see toimub, ja nutitelefoniga näidatud viisil siis pilti tehes saab inimene kirja oma osaluskorra ja see toimib siis ainult sellel ajavahemikul ja selles kohas, kus on, mille kohta on info antud. Ja mis on nüüd eriti põnev, et see registreeritud tulemus ilmub siis kohe meie andmebaasi. Et sisuliselt online jookseb see tulemus ka üles. Meilike võibki veel näidata seda ülevaadet mängudest, kus siis on näha kõik need osaluskorrad meie üritustel. See on siis selline andmemaas, mis tekib kogu aeg ja mis on suur väärtus selle Võrumaa mängude juures. Meil on olemas statistika, meil on olemas ülevaade, kui palju siis sellised teadlikke registreerunud inimesi kuskil osalemas käib. Muidu jäävad kõik need üleskutsed, et tulge harrastama väga üldsõnaliseks ja väga raske on öelda, milline on siis ka tulemus nendel jõupingutustel, kui sa inimesi kutsud harrastama. Aga siin on meil kohe nimelised kirjas need inimesed ja loendatavad kõik. Et meil on väga täpne andmebaas. Siit saab edasi minna ükskõik millisele päevakule valida võistkondi selles mõttes, et mulle meeldib alati rääkida seda, et üksi on ju iga. Väga vähesed on meil ikkagi sellised inimesed, kellele väga meeldib üksi käia. Meil ei ole seda vastu midagi käige, kellele väga meeldib üksi olla. Aga kui on just see, et üksi ei taha minna, siis võtke sõbrad kaasa, minge. Seal on põnev ja võistkondlik arvestus on just see, mis minu arust võiks olla see, mis viib meie tervise ja rahvaspordi ja miks mitte ka tippspordi ja kõiksugused spordid edasi. Näete siin on spordikullud meid. Spordikullude näite, spordihullude näitel me võime siin jälle vaadata 2013. aastat, kuidas seltskond proovasid on oma liikumisharrastust fikseerinud ja mõte on selles, et me väga palju üle viie inimese ühte võistkonda ei taha, aga ega siis sellest nüüd ka midagi juhtu, kui teid ikkagi on kuus ja või seitse, et kelle te ikka maha jätate, loomulikult tuleb kampa võtta. Aga et kolm on nüüd see miinimum kriteerium, millest siis ühe väljakuulutatud spordipäeva jooksul, kui käib kohal, isegi kui ei käi korraga, kui te käite korraga, on loomulikult tore, aga kui juhtub teine kord hoopis selline päev, kus üks saab hommikul, teine saab õhtul ja kolmas saab lõunaajal. Ja kui iga üks nendest kolmest fikseerib selle oma käimise ikkagi ära, siis võistkond saab või pere või mis iganes alusel moodustatud võistkond, saab endale selle osaluskorra sellelt ürituselt. Ja nagu te näete, neil on siin juba päris pikk rida. Ja 2014. aastal meil on siin mõned päevakud kubjalt sisse kandmata, mul on nad arvutis failidena olemas.
Et praegusel hetkel on näete juba ka, juba kasvab konto. Ja siit te saate jälle eraldi vaadata, et see on kõikidele nähtav. Mulle väga meeldib näidata ka seda omavalitsuste rida. Siit te saate täpselt samamoodi vaadata, kes on Võru linnale need punktid toonud või Antsla vallale, kes on need osaluskorrad loonud. Ja see on täiesti avalik info, seda näevad kõik. Siis on meil Võrumaa mängudel veel üks variant osaluskordi, mis võiks propageerida sporti just iseseisvat liikumist just noorte hulgas. Kahes erinevas vanuses, kuni 14-aastased ja 15-19-aastased, vastavalt sünni aastale see programm ise arvutab ta kas ta siis üles või alla poole ja sealt tekivad kohe sellised ka koolide grupid, Plus see, et ongi kooliõpilaste arvutused, nagu te näete siin Kaspar Kaasla 14 plus vanustes ja 14 miinus vanused ei olegi meil veel jõud, nii et ongi arenguruumi. Ja siis koondis on meil selline, et on nii mehed kui naised üldkoond arvestuses, aga on võimalik ka suguliselt eraldi välja võtta. Näete, juba koonduvad read. Et selles mõttes meil on valikuid mitut pidi ja me tunnustame neid inimesi ja mis kõige tähtsam, tunnustage ise ennast ja ise enda tervist sellega, et te käite, teete kaasa, proovite uusi spordialasid, võibolla on palju põnevamad sellised asjad, mida te ei ole varem kogenudki. Et see on see, mis võiks selle sportliku rutiini murda, mis teine kord paneb hea meelega diivanile istuma. Merike jõudis lõpus nüüd tunnustamise juurde ka, et meil üks mõte selle info kogumise juures on ka see, et me saame näha, kes on siis aktiivsemad harrastajad ja me saame neid siis selle eest ka tunnustada. Me loosime välja auhindu ja autustame eraldi ka neid, kes on tõesti kõige rohkem osalenud. Aga nüüd ma annan võimaluse teile küsida veel, kui see info napiks jäi. Ma arvan, et siin oli küll infot, nüüd mitu lehenumbrit saab täis kirjutada, aga võib-olla mõni asi arvatuks või tahaks veel eraldi küsida. Küsige julgesti. Jaskol, selle mõndi asja kohta, kas see on kuskil maja kaitsusel või? Ei ole, see on täiesti uudne. See on tegelikult välja kasvanud sellisest asjast nagu mobiilorienteerumine. Ja ainulaad maailmas, mis on nüüd kasutusel umbes eesukuudiigis maailmas. Kui sa vaatad tegelikult mogo.ee, see on siis selline program või app, mis võimaldab käia orienteerumas kasutusel ainult mobiiltelefoni, mis on ühes tükis siis. See on enda kaarti, märke vahendid kontrollpunktides ja kompassi. Mobiilorienteerumine. Maailmas. Üle Eesti on neid ratu mitu kümmend. Jah. On võimalik. Ma omandas mobiil telefoni vastava täppi, selles on võimalik käia metsas orienteerumas. Aga sellest... Ja sellest, selle edasiarendus on siis, või üks haru sellest on siis Võrumaa mängude osaluskordade sisuliselt online registreerimine, mis siis automaatselt ilma inimese vahele sekkumiseta registreerida. Seal ei ole enam seda probleeme, Merik ei jõua kõiki päevak, kuid järgmiseks päevaks sinna andmebaasi laadida, lähevad ise automaatselt sinna andmebaasi. Aga seda saab kustuda ainult nende Android-telefonidega? Hetkel Android, läheb natuke aega, sest selle iPadi jaoks on natuke rohkem vaja kirjutada. See on IT-arendustööd on veel vaja teha selleks. Aga Android töötab. Kas on veel küsimusi? Ka, et meil siin rääkis, et tõesti palju rahvast tuleb siis, kui lumi tuleb, aga kas Võrus üldse tekib ka mingit võimalus, kui päris lumi tuleb, mis tuleb näiteks Kubjalan, tulirada 2 km või siis Saarnes näiteks see 2 km linna?
Katta kunst tumega, et... Vanja vallavanem läks just ära, aga temaga me seda lühidalt rääkisime. Tema ettepanek oli, et Turumaa omavalitsuste omavalitsuste esindajad ja spordieestajad võiksid istuda laua taha ja seda omavahel rääkida, kuna meil on ju olemas lumekaablid, Haanjas on lumekaablid näiteks olemas, aga mida ei ole praegu olemas, on piisavalt vahendid selleks, et selle lumekahuriga ka lund toota ja lumi tuleb pärast tootmist ka laie lüüda sellest radas. See kõik tähendab piisavalt vahendid. Nii et see vajab sellist ühiskondliku kokkulepet ja ka väikest rahakogumist vahendusel, et kõik, kes siis on huvitatud, kas siis omavalitsused, klubid, kus see finants kokku saadakse. See ei ole kellegi laiskuse taga, vaid selle taga, et on vaja vahendid ja rahalise vahendid, siis saab see asi tehtud. Aga ma usun, et see läheb nüüd pari nädala jooksul käima, mida Jüri Kotnas välja käis, et me istume laua taha asjast huvitatud omavalitsuste ja klubid esindajatega ja arutame läbi, kas me ühiselt saame sellega hakkama. Siis ei pea nagu selle vastu, võib-olla lihtsalt edaspidid, et järgmine aastal saab sama valmis või... Ja eks see on meid viimased talvid on elemeid unnudanud selles vallas, et praegu näeme, et võib tõesti olla ka sellised talvid, et võib-olla saada olnud. Kas on veel küsimused? Mul tuli sivuke mõte, et ega vist maratoni jooksul ei selgitata Võruma meistreid. Veel mitte, teegi ei ole isegi selle ettepanekuga olnud. No ma tulen. Kas see on nüüd esimene ettepanekuga? Et tegel tehnikas kõrgemalt tuli mõte juba kuskil 10 aastat tagasi, kui noh, ma mõtlen nii, kui kantsa kokku Võruma meistrijuhtsest edetabeli selle, et ma olin seal edetabelin tõse võtusse peal. Ooper on edimene ja rohkem meides olebki. Aga noh, nüüd on maraton on niivõrd populaarsus kogunud, et ma küll pääst ei ole kõtelda, aga ma arvan, et päris mitukümend maratoni jõusked on Võrumaalt väga aasta ja näituses Iva kõrraldas nüüd ju hakkas kõrraldama mineva aasta juulikuust Rõuge maratoni, mis ju sobis siia ja lihtsalt tuleb sinna linnuke mannu panda ja ongi olema. Teid medalid me ikka leia. Ja spordiliit leiab medalid ja aitab korraldamisel. Nüüd on vaja jooksuvilistel leidaga pea korraldaja. Kui see on näiteks Ivar, kes juba olemasolevat üritus korraldab, siis seal on kõige lihtsam peal hakata. Teeme sellest ka Võruma meistrivõistlus. Avast. Tahab keegi küsida midagi? Kui ei, siis täname teid. Ära kuulamast. See jutt sai päris pikk. Ma loodan, et see sijaldas kõhtlist huvitavad ja Võruma spordiliidu lehelt on meie kontaktid kätte saadud, et kui saate ka hiljem alati helistada, küsida, saata Merikese meili, ta on üks kõige onlineimeid inimesi Võruma, ma arvan, vähemalt, et saate alati oma küsimustele vastused. Aitäh!